Asa marita ngoro kusara nyakarogero. Saitere sauti mugirango Nyamarambi. So gate Kenyenya. Mariba. Mukoli gasuye serikali ya Kisii County. Department ya enforcement. 2019 niko nalenge sub county ya Suneka. Kanyora materials alikuwa gacheoli ya Suneka. Chikoiwa ni sub county admin ni in charge. Materials chiarenge chiri chonse pichi kwa gacha enyumba. Una chisimiti umochanga chiwirwaro kentangi ya maji chichuma ebisieli chidirisha ebintu biri aso wengi bikwa gacha enyumba. Nigo byale kubekwa pickup yalikire KW pio box keroka. Kara yae nigo yarenge yelo. Tukabwaterana na diyo Suneka agantebi ing'ake chibicha ngaka chibicha kama kuripoti director enforcement go jet quarter akolete gontebi ng'atweigure ase ebinto ebio nkarangeri mwananchi otenete chiro ya Suneka na chief area bagacha bakabachi witness chokorigereria ebinto ebio muna bibire bogo kiamambi yae tukarangeria Ismail Monguru ekirambauti agachicha nera akoro uchunguzi yae akanyora ebinto ebimbibire kero nagenderera kuripoti igoro y'ebinto ebio kanyora sub county admin okondikera riruga ogonte ng'atata iti kondora ofisi yae inche ning'o nkoripoti ng'ebinto bibiro kero nakorete kwegura iruba erio ngacha headquarter bagantebia ning'o okoripoti igoro y'ebinto kagenderera kogenda egasi ntari gotiga gasi nkirete nkanyona ateneniwa omoshahara complete ntabwati iruba rinde rionsi rikworoki ng'a omoshahara oteneniwa kobwati gochia human resource bagantebia director oino enforcement oteneni omoshahara kero ngochia koboria gochia ime nkweresa kero owasiri onde bwensi bagafuatiria bakanyora ng'a amaene ebinto ebi mbibire korwa iga abwo ngachaka gotreateniwa igoro ya okoripoti ebinto ebio omoshahara ngoteneniwa ntari kweguma amarube nateneniwa omoshahara for 16 months korwa 2019 bagacha bakang'igorera 2020 ekero naikera gatima iga naenda nafuatiria tinchieti gosoa ndonsi ngafuatiria nkaenda gekanisa nkaripoti Father Nyanga, Father Masese na Father Orioki ase nkogenda ekanisa mbatemete kobaboria bakora gontebia ng'a etomoigorerete omoshahara nere otari gochia egasi nanya kogosa gasi kogenda nonde egasi mpaka goikera bono iga nabo January omwaka buna twachagete 2023 eyaikerete omweshimiwa ondangeirie gochia office nkamweresa omochando nabwate akandusia sub county ya Kenyenya ase natometwe gochia goetera ebitina karetwa daracha nonde buna ngokwana iga nonya mbarire ngokora egasi naende director yaimogete naende agantebia omoshahara complete na ichiko ria serikali ndiri goteba oteneniwa omoshahara complete ntabwati iruba rinde rionsi rikworoki ng'a nateneniwa omoshahara. Yaikera engaki omogabana omoyia osoire ecounty tokarangerwa buna abaskari ba ecounty tokaenda ETC kero twaika ETC egambeti ndigi gavana mwerese obokong'u obore mbwate kero nachia gosaba ribaga edirector yakorete goteba ng'a gavana tobasa koa omosubati o ribaga na ebarimo nkamberaria nkabogoria okoboko igoro togakwana na gavana kero gavana ang'anchire nakwana amo nere nkamweresa omochando oyo nabwate gavana agantebia antagete kondora ofisi yaye obisio nkagenda ofisi yaye nkamweresa kero namweresa gavana akandorera amabera akandusia sub county akandeta daracha ekero yaikerete January nachakire egasi daracha goikera gocha yaikete ngatebiwa ng'a nateneniwa omoshahara ntamaeti ng'a nateneniwa omoshahara ntabwati iruba rinde rionsi rikworoki ng'a nateneniwa omoshahara inche nagenderete gokorera emeshahara ngoikera yaratuma konyorwa yaani gocha ecounty bono inche nabo nkonyete ng'a omoshahara okobekwa nyora omoshahara one ngacha konyora ngotebiwa na abaofisa ba minto ng'a otenenirie omoshahara kero nagenda koboria
katebunga amaene notene nilipiroi umushahara esababu yagera gwatene ni umushahara tindi kwereswa entene ni umushahara ntabwatire irube yeikeire kero twarangire gochi disciplinary nkagenda tindi kwewa irube riokworoki ng'a ninganeiri disciplinary nkanyora director nyakwara okondangeria ase esimi ogonte ng'a noganeiri emergency obisi iga oiche gocha nkamotebia tindi gocha egekogera naigwete abande bairwa amarube nki inche motakondangeria buna omoofisa oino mong'eri irube agantebia nagosaba oiche Sarah kaenda mpaka obisi tinchieti kwewa irube riria ngachikana inche gochia ase abaskari baria baito bakoire disciplinary kero yaikera boigo nkagenda disciplinary abande bagatebia gosoka isiko ngatigara inche bieka kero natigara chief officer ore omogeni niga antebeti ng'a you are so special mono ogodeal na gavana intwe otari godeal na inche kero namoirorete ng'omoborie ng'a ntebingo buya nkwaneirie nyeigu gose aroche ng'a ongoseire akamanya koirana goteba ng'a sorry gavana na eposi yaito intwe twensi inche nonye ekero nkoerigereria inche bieka omonyene head count yakoretwe nakorete head count nkabarwa kera egento kiane ngakorerwa buya ase list yasogete ng'a ghost worker inche tindi oyomo obo. Omochandoro nimbwate koreng'ana noroche mahitaji neba ng'a kwanyorire agashara gase nini ngaraku matumisi ya kila kitu abana bane buna bare iga mbaete amatemi buya mbaganeiri chiuniversity in fact mpaka goikera bono iga inde affected goetera omoshahara oywo nonya abana buna togokwana iga mbabwati namuna ya bosio maega inche nkosaba omogavana oito afuatirie egento eke buya ase obwororo naende ankonye ning'irane egasi ng'irana inche department ya enforcement nambeka nonye fire nabo ngokora najitolea kwa kufanya kazi naende nkosaba omogavana oito ankonye omoshahara abana bane buna bare iga mbaganeiri chisukuru mbaganetie amahitaji nabo boikerania amasomo abo buna abanafunzi bande bonsi buna ngokwana iga omwana oganeiri kwenda medical nware nyomba na oyonde oganeiri kwenda college nware nyomba isitoshe ning'eire chintakana nkorenda nabafata ba nyabururu abwo bantegemeete inche tegemeo rabo.